Tout le monde connaît son visage orange barré de blanc, rendu célèbre par les récifs coralliens du monde entier. On imagine une vie paisible, protégée par les tentacules d'une anémone. Mais derrière ce décor de carte postale se cache un mécanisme qui défie nos certitudes les plus ancrées sur l'identité. Dans le monde des poissons clowns, le genre n'est pas une destination finale. C'est une fonction. Un flux dicté par la survie du groupe. Si la femelle dominante disparaît, le mâle le plus fort ne se contente pas de prendre sa place. Il subit une métamorphose biologique totale. Ses hormones basculent, ses organes se transforment. En quelques semaines, il devient elle. Ce n'est pas une imitation, c'est une réalité cellulaire. Mais qu'en est-il pour l'être humain ? Les énigmes sauvages. Face à cette réalité, l'argument du « c'est contre nature » vacille. On utilise souvent la nature pour justifier nos cadres les plus rigides. Comme si elle était un musée de statues de marbre, immobile et immuable. Mais l'oiseau lyre nous a montré que l'identité est un écho, le rat obtenu que la mort est un accident, et le poisson clown nous prouve que le sexe peut être une transition. La nature n'est pas un juge moral, c'est un laboratoire d'adaptation. Si une créature peut changer de trajectoire biologique pour s'équilibrer avec son environnement, cela nous invite à regarder l'expérience humaine avec plus de nuances. Et si la transition, sous toutes ses formes, n'était pas une rupture avec l'ordre naturel, mais l'expression de sa plus grande force, la plasticité. Comprendre le poisson clown, c'est accepter que le vivant est infiniment plus vaste et créatif que les cases dans lesquelles nous tentons de l'enfermer. Le récif ne juge pas le poisson clown qui change. Il l'accueille, car il sait que c'est ainsi que la vie perdure. Peut-être avons-nous, nous aussi, besoin de cette sagesse sous-marine pour porter un regard plus apaisé sur nos propres métamorphoses. Écoutez et réécoutez les énigmes sauvages sur votre plateforme de podcast favorite.